Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Rohingya English class. Hello, my dear friends. How are you? I hope that you are well by the helping of Almighty Allah. Today I am also well by the helping of Almighty Allah. Toi hás gorí onorá keén asó, bála asó bóli acá gorómor. Toi aññí onorár dua borhote bála así. Toi aññí yar age uggúa video upload goijjílam hás gorí zibá niki onorár Muhammod, giya zibá niki Husen asé, ibáye upload goijjíl. Nauna pata bóutu latte cing saicó ibár babote. Toi ibá óibode part 2. Incállah onorá zodi e video ibá sóddo ói tákile hábor sonna keéngorí leké, hon torikale leké, incállah onorá beggíne bála gorí buzí faribá. Acá gorír onorá beggúne diyan dóri kiyal gorí beggúne saibá bóli. Toi eçé zodi honó ekkán no buzá dói tákile, toi hás gorí juab diba. Onorá zibá niki comment box asé, ibá mazé lekíba. Bade añára juab dibálla kucíc goríyum. Toi hás gorí añár zibá niki student Muhammod Husene ziín niki cáñgorer, toi gura boiyósot just ítattu céraf duwá video tuillé dé, ibá to duwá óibo diya. Toi muúmikká dua goríba, zengila niki aññí onoráre eto foijjonto buzái giyí. Toi engila ódode añár dhikká goríyore, íte ódode special gorí onoráre buzái faribó. Toi hás gorí onorá dua goródde ói gele muúmikká incállah onorá zedin hábor sonnar babote leká tulibálla incállah acá asé, onorá ziyán niki request gorór yíanoré hámaká ham gorá zaibó. Fottí ekzone dua goríba, ar dase añárar zibá niki Rohingya English Class YouTube channel asé, ibáre hár fottí ekzonor hañsé foóñsa gorí onorá share goríba. Assalamu alaikum everyone, welcome to Rohingya English class. I am Rohingya English class student. My name is Muhammad Hussain. How are you, my dear brothers, sisters, friends and teachers? I hope that you are well by the grace of Almighty Allah. I am also well by the grace of Almighty Allah. Don't forget to subscribe our Rohingya English class YouTube channel. Na'u napa tabatu late kran sacho. Na'u, na'u napa dunu torfor, tabatu razi rabbotuwar, late kran biya gorar sacho habos. Dunu torfor razi rabbotuwar biya gorar habos. Raswe tarik. 2023 khu, Juen la 25 ra. 2023 bosór Jun macór 25 tarik. Rekain prene Butidom rune apain ngaren chon cherwa ouzu chinoti rwa rekwa sennain ne Mong Muhammad Ayaz ba u Abul Husan nang legom rune legom ouzu ngaren chon cherwa rekwa senga ne Ma Fatema ba u Ahmad Kabir Dozi yeku lashi Bangladesh nayeng Cox's Bazar rune apain. Jamtuli Dokadi second senga block B5 C4 nang FCN number 9TQ5 sep kanai kro nang 221 tai kro tom tom do arra. Atiti akre sai ne tembri kenko mezo prulozo na unapa tabotu late kran sa sho frebazi. Rekain prene, Rekain prener Butidom rune Butidom town, Butidom town apain ngaren chong cherwa ouzu ngaren chong ouzu chinoti rwa chinoti farar rekwa sennai. Rekwa 12 lombor rekwa ne tákede Muhammad Ayaz ba, bafor nam óilde u Abul Husan nang. Muhammad Ayaz loi baf Abul Husan loi legom rune e sor iyanor legom ouzu e ouzu ibar ngaren chon cherwa ngaren chon farar rekwa senga 15 lombor rekwa ne tákede Ma Fatema ba u Ahmad Kabir Dozi. Fatema bafor nam Ahmad Kabir ítara. Yekku ohon lashi Bangladesh naiye, Bangladeshor maze asé de Cox's Bazar rune, Cox's Bazar town, Cox's Bazar rune apain, Cox's Bazar townor ede Jamtuli Dokadi second senga, Jamtuli camp 15 lomboror block D5, D5 blockor C4 nang, C4 block loi. FCN number 9TQ5 kanai kro nang 99 tai kro tom tom do arra. Ecebe zibá niki foila cúruttu 1 nombor diya giyé, íba óilde har FCN number morotfuar, FCN nombor, cúrur gó morotfuar, fisor gó maiyafuar. Block or cúrur gó morotfuar, fisor gó maiyafuar. Do arra e mozin atiti akre sai ne tembri. Ezzon loi ezzon loi, atiti ezzon ezzon akre sai ne tembri. Tákibolla. Tákiyore. Tákiyore. Kenkuwa mezuwa. Hoijja nogoriyore. Prulouzo hojja nogori tákibolla. Naun apa tabbotu late kran sa sofre bazi. Dunúi torfor razir abbótuwar biya gorár ekkán sacók ói. Éle éle yá ziyán niki Butidong Mrune diya foredde, en oddó tikile Rakáin Brene dibo. Hadda asé, ken ken, Rakáin Brene. Maiyafuaye zodi Rakáin Brener ek farar ek thonor oddó óile, uor gán dhoilla gorí lekíba. Yá zodi maiyafua zodi ar farar ar ek thonor oddó óile, lamar gán dhoilla leká foribó. Accá, yían cán gorí dito. Rakáin Brene Butidong Mrune Ngareng Cong Cérwa Óuzu Cinoti Ruwa Rekwa Sennai. Rakáin Brener Butidong thonor Ngareng Cong farar Ngareng Cong Óuzur Cinoti farar Rekwa Sennai. Yokku dhoka di Jamtuli sekke amme. Ohón Jamtuli kemp nombor 5, 15 lombor bolok D5-ot asé dé Muhammod Ayas ba u Abul Huson nang. Muhammod Ayas baf óilde Abul Huson loi. Mondo Mrune, Mondo thon, Meunle Óuzu, Meunle Óuzu hoóde Ruwa Hong Ruwa Furan farar yokku dhoka di Jamtuli sekkeng amme ohón Jamtuli kemp 15 bolok B7-ot asé dé Ma Fatema ba u Huson Ammod dó. Maiyafua Fatema, bafor nam Huson Ammod, tará dunúi zon na u nappa tabbótu latte kran sa cóu suzima. Dunúi torfor morottuar dó maiyafuar dunúi torfor razir abbótuwa, razir abbótuwa ekku dhoilla uwar latte kran sa cóu suzima biya gorár habos óilde ó ba thaim faiba di tolottún asé dé e mozina. Accá, thík asé, éille óile añára beci cúndor gorí buzí faijjí. Ei hísabe zodi se morotfuaye zodi ek farar oddó digile, ek cóoror oddó digile leggong estemal goríba, zodi se melafuale zodi morotfuale zodi ek cóoror ek zagar no oddó digile Brene estemal gorí faribá, thík asé. Zodi se morotfuaye zodi Butidongor oddó digile Butidong Mrune estemal goríyum añára, yíanor mazé honó ocubida nái. Zodi se morotfua zodi Butidong Mrune estemal oddó digile Butidong Mrune estemal goijjum, zodi se Mongdong Mrune oddó digile Mongdong Mrune estemal goijjum. Dutiya sabai. Ataba akrong kissa nang petaroi. Uottún dahái de endilla mamala ókkol loi taalukot goríyore. Senno dózi añára ta ugo ta u ezzonore ezzone. Nai krai tabbótu bri fosón gorí razir abbot ói. Miba sizi mufrang. Ma bafor bebosta loiyore. Islam bata tará do mre nang añi. Islam dormor, Islam dormo loi háçe endilla neka cadi timra mingala song nang radoang. Biya gorí mazé. Tudu tamiga duliye, tudu ta tengma dula torbottún. Keng wang she mohora frai, mohora nai seppa, mne ma she gong, Borma cuna, shei anago, astuanare, langang lakeng rashibri, nogos, gosi faiyore, Gosi fai diyanore. Gosi fai diyanore. Akrang lang maiya afrai. Zamai bo duni zon. Batas ta lungpong tang sa sen radoang. Zibon bor talokot taki fisor maze. Tadu ta i dular matara suleng mugrang. Na insafi goron zoriya, kuasang mu frai pola baga. Talakot dole, tassa ma nassa. Leokrego, ek dabolottún dui dabol, gunar diya heru diyanore. Tadu taga dulaye, kengrami frai grong, soi fariyore. Soi fajje, dulattún soi fara, soi fajje. Soi faribo. Soi faribo. Akke eru zodi se, tadu tammi i dulir. Matara sule mugrong. Na insafi zoriya, kuasha mu frai pola baga. Talakot dole, tadu ta tengma. Dular torfottún. Mizi shengwe pesi ousa. Ze hone suna, tiya, malpotro. Lungwa, zin loi bekkín, lungwa e pura do. Amwe rakrang musibe, miras no faibo buli hoyore. Mizi ta sainra, ze hono ingla talukot gore de, thana zo ingla thanare, ze hono thanare, thain thain sau takrang musi zinang. Ingla thain gora, thain no goribo de an loi, thain no goribo de an, iyanore. Tudu ta tengma, dular torfottún, lakken yuta kezo, gosi loye de, keng wan she mema she gong, ngila morona suna, Borma suna, sei anagu astuana inore. Sei anagore kengora horiba? Cé ana gole 8 ana ínoriyum. Íbar ki, cé íbar kengóri foribó? Cé íbare sazalere leká foribó. Kiyá sazal kiyá leká foribó, obosta ki? Sazale no leké dóile cé íbare mince nga banai di faribó. Ó, íbare ekkán tani dile nga boni zargói, nga boni zaile montu íba 8 ana ttu 5 ana zaile montu homi zaibo. Ó, ji, añára mastor ókkol beci golot gorí de, beci buzonot manci yó. Íbare sazale no leki Bormar sacók lekar añí 100 foijjonto habor saiyí ni dabade, ére sazale lekké de yían, ítarar torfóttu añí yó faiyí, ar dase onora zuún niki sazale no lekór, ítara sazale no lekór de gile yían golot ói zaiboi. Kiyólla already onora student ókkol zodi yían sosaiya, cé íbare nga banai de gile honikkattú fusár lowa foribó niki, honikkattú mocuwara lowa no foribó. Already ekkán les zodi tani de gile already íba nga boni giyói. Etolla añárattú íbare sazale leká foribó. Cé ana gole 8 ana ínoriyum, taka di frank, ekku thaimot, ekku thaimot, du ta then zong, dular hase, pren leng e neng kebri. Wapes. Wapes gosai diyore, akrang lang maiya afraima zamai bo dunu jonottun, pong tang sa seng krang musibe, nila talukot no takiyore. Kangkua luemro tuarami fregrong. Ila forok oi, forok oi, cúru diya foribó de, cúru di zaga foribó de yían ore. Ou sungra tolottún dola goijjá asé de. Ati ta temiya cemodong. Sine de nila goba okkolor muntun, napa zollung ma, dunu dañe torfottún, te di si zofrang, unciyar sate. La mere tulai bazi, sain goijje. La Muhammad Ayas, íba óilde to duta dula. Ba Abul Huson, Sinotir, re kosetto, Buti Domruni. Ma Fatema, te duta mi duli, bafa nam óilde Ahmad Kobir, Ngarenjong, re kosenga, Buti Domruni. Iín óilde atti ta temiya, ingle sine de ingle gaba okkol. Nurul Amin, babar nam Ahmad Kobir. Do Rumana, babar nam Abul Bosor. Ji, ji, thík asé, hás gorí añárar student noye. Toi kessú thaimor mazé sacók leká en hoddé óite gile iín dhoóñr dhoóñr maincóttu confusion ói zagói, añáráre buzái diyé de yían olla añáráttu beca beci cúkuriya. Añár student noye hoité giyé de iín añára lekkí de Saudi Arabor kanun deikkó no ze, Saudi Arabor kanun loi añárar zuún niki Ruáingga ókkol asé, iín olla best way torika óilde yían. Kiyólla en hoddé óite gile añára foóla, cúrur sabak zibá niki asé, pothoma sabak, añára íbar mazé discuss goijjílam de, ziín niki information address asé iínoré. Iín yar bout mastor ókkole lekí edde no zane. Kiyólla hoibar no zane hotá tin lombor mazé añára buzáiyum, onorá yían cúndor gorí buzí faribá. Toi dui lombor mazé añára discuss goijjí de, zodi se morotfuaye zodi beçire zodi betailla zodi, wife ore zodi betailla zodi, Islam dormor ulda théla zodi ham gorí zodi telak foijjonto zargói de óite gile, tar saman assá. Ar de asé, engila wife ottu Islam dormor ulda zamai zodi hotá no manedde óite gile, buijjó né ze hotá, iín cúndor gorí buzá foribó. Hotá no manedde óite gile, tar saman assá. Buijjó né ze hotá? Toi tar baade ítara ói de, ítara hotá no manedde óite gile ítara añctho talak diye, 12 talak diye, iín to di félaiye. Di félai baade yá ítara kuacang ói giyé, zuda ói giyé. Zuda ói baade yían mazé habos, yían mazé sain odde hoddúr goijjé de hoi faro né? Zuda ói baade amotta ki no on? Fon ton satseng no gorón, ezzone ezzone meet no on. Buijjó né de hotá, hotá yían ore de lekí de kiyá zoma asé, iín hoçé faiyo. Dóro, ítarattu ene eçé Bangladecor refugee camp or mazé mamala hodin ói zagói, mamala hodin ói zagói, habos sanna gorí cómot beci mozbut gorí fara foribó. Añárar ziín niki Islam dormor kanun odde óite gile, ítara satsengmu táke táke, engila gore táki no fare fán. Eilla ham ín ar mumkin no gore fán. Zibon bór habos sanna mutabek ítara dhoraiyóre, íinoré laina gore fán gorí añára habos sanna yíanoré, ebbe fisóttu hotá lekí de. Engila zodi kuacang odde óite gile, amotta ítara ki ói no faribó, satseng ói no faribó, dure táka foribó, ezzon ezzon kuacang ói zaibo, ói zagói foribó. Kiyólla en hoddé óite gile añára yar age video mazé tulilam, ínor babote beca beci, añí ehón mention goittó no sair ínor babote, toi onorá eddúr mazé buijjó buli acá gorí, zodi se no buzódde óite gile, incállah aró habos sanna kengori leké de, ínore habos sanna hodolla gorí leké de, mumkin añárattu tulibálla acá asé, toi hás gorí añár zuún niki student asé, unolla dua goríba, ar de asé añálla dua goríba.